Nehemia pene 3. Te mau iʻoa e te paturaʻa o te feiā i patu i te ʻāua ra. ʻUa tiʻa aʻera te tahuʻa rahi ra ʻo Eriatipa, e tōna ra mau taeaʻe tahuʻa, e ʻua patu ihora i te ʻūputa māmoe ra. ʻUa haʻamoʻa rātou i te reira, e ʻua faʻatiʻa i te ʻūputa, mai te pare mai ra ʻo Mea, e tae noa atu ra i te pare ʻo Hananeʻera, ʻo tā rātou ia i haʻamoʻa i te reira ra. E muri aʻe iāna ra, ʻua patu ihora tō Ieriko. E muri aʻe ia rātou ra, ʻua patu ihora Tatura a Imeri ra. ʻĀreʻa te ʻūputa i ʻā ra, nā te mau tamariʻi a Hatena i patu. E nāna atoʻa i haʻamau i te mau teʻa, e te mau ʻūputa, e te mau roto, e te teʻa ʻūputa ra. E muri aʻe ia rātou, ʻua patu ihora Meremota a Uria a Tota. E muri aʻe ia rātou ra, ʻua patu ihora Meturama a Peretia a Metetapeʻera. E muri aʻe ia rātou, ʻua patu ihora Tatota a Paʻana. E muri aʻe ia rātou, ʻua patu ihora Tetoa ra. ʻAita rā tō rātou feiā rarahi i rave atoʻa i te ʻohipa a tō rātou Fatu. E te ʻūputa tahito ra, nā Iehoiatia a Patea, e ʻo Meturama a Petoteia i patu. Nā rātou i haʻamau i te mau teʻa, e nā ʻūputa, e nā rota, e nā teʻa ʻūputa ra. E muri aʻe ia rātou ʻua patu ihora Meratia i Tipeona, e ʻo Iatona i Meronoti, te mau taʻata nō Tipeona, e nō Mitepe, e tae roa atu i te terōno o te tāvana i teie nei pae pape. E muri aʻe iāna ʻua patu ihora Utiera a Harahaia, e tiʻa paʻi ʻauro. E muri aʻe iāna ʻua patu ihora Hanania te tamaiti o te hōʻē haʻaputu rāʻau. ʻUa faʻaʻetaʻeta ihora rātou ia Ierutarema e tae noa atu ra i te ʻāua meʻumeʻu ra. E muri aʻe ia rātou ʻua patu ihora Refaia a Hura, e tāvana nō te tahi pae Ierutarema. E muri aʻe ia rātou ʻua patu ihora Ietaia a Harumafa, i pīhaʻi iho i tōna iho ʻutuāfare. E muri aʻe iāna, ʻua patu ihora Hatuta a Hatapenia, ʻo Maritia a Harima, e ʻo Hatupa a Pahata Moapi, ʻo tei patu i te vāhi toe, e te pare o te mau umu. E muri aʻe iāna, ʻua patu ihora Taruma, ʻoia e tāna mau tamāhine, a Haroheta, te tāvana o te hōʻē pae i Ierutarema. Te ʻūputa o te peho ra, nā Hanuna ia i patu, e te mau taʻata nō Tanoa, nā rātou i patu. E ʻua haʻamau i nā ʻūputa, e nā rota, e nā teʻa, e te patu hoʻi 120 e tae atu ra i te ʻūputa repo ra. ʻĀreʻa te ʻūputa repo ra, nā Maretia ia i patu, e tamaiti nā Retapa, e tāvana nō te tahi pae i Petehaterema. Nāna i patu, e ʻua haʻamau i nā ʻūputa e nā rota, e nā teʻa hoʻi. ʻĀreʻa te ʻūputa pape pihaʻa ra, nā Taruma a Torahote ia i patu, te tāvana o te tahi pae i Mitepe. Nāna i patu, e ʻua tāpoʻi, e ʻua faʻatiʻa i nā ʻūputa, e nā rota, e nā teʻa, e te patu i te pape ra o Tiroa, i te hiti o te ʻō a te ariʻi ra. E te ʻēʻa tiʻa e pou ai i raro mai te ʻoire mai o Tavita. E muri aʻe iāna ʻua patu ihora Nehemia a Ataputa, te tāvana o te tahi pae i Petetura, mai te tahi i fāito i te mau menema o Tavita. E tae noa atu i te pape i hāmanihia ra e te fare o te feiā ʻaito ra. E muri aʻe iāna ʻua patu ihora te ʻāti Revi, ʻo Rehuma a Pani. E muri aʻe iāna ʻua patu ihora Hatapia te tāvana o te tahi pae i Teira i tāna ra vāhi. E muri aʻe iāna patu ihora tō rātou mau taeaʻe, ʻo Pavai a Henatata, te tāvana o te tahi pae i Teira. E muri aʻe iāna ʻua patu ihora Etera a Ietua, te tāvana i Mitepe, i te tahi vāhi fāito atoʻa i te paʻiʻumaraʻa i niʻa i te vairaʻa mauhaʻa tamaʻi, i te peho ra. E muri aʻe iāna ʻua patu maite ihora Paruta a Tapai i te pape i tae mai taua peho mai ra, e tae noa atu i te ʻūputa o te fare o Eriatipa tahuʻa rahi ra. E muri aʻe iāna ʻua patu ihora Meremota a Uria, a Tota, i te tahi vāhi, mai te ʻōpani o te fare o Eriatipa e tae noa atu ra i te hopeʻa mai o taua fare o Eriatipa ra. E muri aʻe iāna ʻua patu ihora te feiā tahuʻa, te mau taʻata nō te vāhi ātea i Ioritana ra. E muri aʻe ia rātou ʻua patu ihora Peniamina rāua ʻo Hatupa, i pihaʻi iho i tō rāua ihora ʻutuāfare. E muri aʻe ia rāua, ʻua patu ihora Ataria a Maateia, a Anania, i tōna iho pae fare. E muri aʻe iāna ʻua patu ihora Pinui a Henatata, i te tahi vāhi, mai te fare o Ataria e tae atu ra i te mau peho ra. E muri aʻe iāna ʻua patu ihora Parara a Utai, i fāito atoʻa i te peho e te pare i piʻotiʻa mai i rāpae i te fare teitei o te ariʻi, i pihaʻi iho i te aumoa o te tāpeʻaraʻa taʻata ra. E muri aʻe iāna ʻo Petaia a Parota, e te Netimini tei pārahi i Ofera, patu ihora e tae noa atu i pihaʻi iho i te ʻūputa pape i te pae i te hitiʻa o te rā ra, e te pare i faʻaō noa mai i rāpae. E muri aʻe ia rātou ra ʻua patu ihora tō Tetoa ra i te tahi vāhi, tei tīrahatiʻa i te pare rahi i faʻaō noa mai i rāpae, e tae noa atu ra i te pātui i Ofera. ʻUa patu ihora te feiā tahuʻa mai te ʻūputa puaʻahorofenua ra i niʻa mai ra, te taʻata atoʻa i pihaʻi iho i tōna ʻutuāfare. I muri aʻe ia rātou ʻua patu ihora Tatota a Imera, e ʻua fāito atoʻa tāna i tōna iho ʻutuāfare. E muri aʻe iāna ʻua patu ihora Temaia a Tetania, ʻo te tiaʻi i te ʻūputa i te pae i te hitiʻa o te rā ra. E muri aʻe iāna ʻua patu ihora Hanania a Teremia, e ʻo Hanuna, te toʻoono o te mau tamariʻi a Tarafa, i te tahi vāhi. E muri aʻe ia rātou ra, ʻua patu ihora Meturama a Peretia, i fāito atoʻa i tōna iho piha. E muri aʻe iāna ʻua patu ihora Maretia, te tamaiti a te taʻata tiʻapaʻi ʻauro ra, e tae atu ra i te motiraʻa mai a te Netimini, e tā te feiā i hoʻo ra, e fāito aʻera te ʻūputa ra o Mifetata, e te paʻiʻumaraʻa i niʻa i te māʻa peho ra. E taua paʻiʻumaraʻa i niʻa i taua peho ra, e te ʻūputa māmoe ra, rōpū ihora, nā te feiā tiʻapaʻi ʻauro, e te feiā hoʻo ra i patu i te reira. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.